Need on juba nii suured, need oleks pidanud ammu potis olema. Nüüd ei jää ruttu midagi muud üle kui sinna ümber istutama. On vaja vett tuua. Soja või külma? Ma panen ikka soja. Okei. Okay. Vadun. Aga need on ju kõik ühel ajal külvatud, aga mis need on erineva suurusega? Nüüd need on väiked ja need on suured. See on Mehriko pisikurk. Ta on ise taim väike ja aiglasem. Sellise taime ise loob, et seeme on väike ja ka kurk kasvab alguses. Ka taim kasvab alguses aeglasemalt. Aga varsti peaks ta paskult nendele harjutudele kurkidele järgi jõudma. Äkki neid vaja väitada, siis nad kasvavad kiiremini? Ei, neid taimi me veel väetada ei tohi. Me peame kõigepealt nad veel ümber istutama ühe korra suuremasse potti, kuhu me lisame siis substraadi sisse ka väetist ja kahe nädal pärast hakkame alles kastma neid väetise veega. Okei, aitäh!